Bonswar e byenveni pour nou progranm News Extra. Ozordi nou pou pas premye konferans lapres ki Minis Bastienne in fer konman Minis Lapes e Lagrikiltir. Minis Bastienne in dir ki depi ler i ti vin Minis Lagrikiltir e Lapes lannen pase, i pa ankor fer konferans lapres akoz i ti en nouvo minister e in bezwen regarde, in bezwen adapte e in bezwen fer bann plan. E la konmansman lannen in vwar ki zis bon pour li kapab pas an revi lo kwa ki zot in fer lannen pase, zot bann akonplisman e osi ki zot bann plan pour sa lannen. E parey zot konnen, an Septanm lannen pase, Minister Lapes e Lagrikiltir ti lans son plan konpreansiv pour lagrikiltir. Diferans ant sa plan konpreansiv avek tou bann lezot plan konpreansiv, se ki i en plan konpreansiv ki pratik, i en plan ki mezirab, i en plan ki kapab donn nou direksyon kote nou ete, kote nou pe fer byen, kote nou'n dir nou pou achieve serten keksoz ki nou pa pe achieve, e apre pour nou pran bann mezir koreksyon si pa neseserman pe realize sa ki nou ti dir nou pou realize. Petet dabor mon a koz lo lagrikiltir. OK? Bon, ler nou ti lans sa plan konpreansiv pour lagrikiltir, nou ti revwar lagrikiltir dan son totalite. Dabor, si nou koz lo konsernan livestock, nou pe koz zannimo, nou'n vwar pour dir bann fermye ki sonny zannimo, ki swa koson oubyen poul, ti pe ganny difikilte akoz kou manze. E nou'n vwar pour dir an 2017, nou ti vwar prodiksyon pork i ti lo 29% lo nou demann, prodiksyon poul ti lo 14% nou demann, prodiksyon dizef nou ti apepre 98, 99%. Me alor ki nou'n bezwen fer, vin avek bann mezir, bann mezir ki targete pour nou kapab war ogmantasyon dan prodiksyon. E ki nou ti pe vwar nou, se ki ler nou fer bann assessment ansanm avek tou bann zofisye dan minister, ki dayer mon'n asiz avek zot pour omwen 3, 4 mwan, e swivan sa, nou ti al fer konsiltasyon, plizyer konsiltasyon lo Praslin avek Mahé, avek tou bann fermye, e la kot nou ti vin avek sa plan konpreansiv. Ki nou'n konstate, se ki lo kote livestock, nou'n vwar pour dir omwen 65% zot kou i annan pour fer avek manze. E vwala ki nou, nou'n dir, se ki si nou anvi livestock, prodiksyon lavyann i rebound, retournen, nou pou bezwen absoliman vin avek bann mezir ki nou pa'n zanmen pran avan. E vwala kot gouvernman ti entrodwir en sistenm kot nou donn sibsidi nou bann fermye pour premye fwa, pey nou fermye pour zot prodwir pork, pour zot prodwir lavyann poul. E la kot nou ti entrodwir kot pork i konsernen, 6 roupi 50 pour sak kilo pork ki zot prodwir, e 2 roupi 30 pour sak kilo lavyann poul ki zot prodwir. E sa mon kapab dir se ki nou'n konmans li depi le 1 Oktob lannen pase, e son lefe pa ankor telman filtre, nou ekspekte pour dir ver Mars, Avril sa lannen, nou a kapab konmans war lefe an term bann prodikter ki dousman, dousman pou retourn dan prodiksyon. Ler nou ti konmanse, nou ti annan nou sis prodikter avek enn lo zil Denis Island, ki fer set. E la nou'n vwar ki nou annan omwen en prodikter ki'n retournen lafen lannen pase, konman en lesey, e nou annan in line, nou annan apepre trwa prodikter ki pe met pare pour zot konmanse. Rezon ki zot pa ankor demare la pour le moman, se akoz menm labatwar Le Rocher i anba renovasyon, e ki nou ekspekte ki ver milye Mars i pou konmans son loperasyon, e la nou ava vwar bann lezot fermye pou retournen. Nou target ki nou ti'n set kot prodiksyon poul i konsernen, nou ti ekspekte dan sa, baze lo figir 2017, nou ti annan en demann 4436 tonn poul pour pei, e nou ti pe prodwir zis selman 636 tonn. E alor, nou ti anvi fer sa mont omwen at least ziska 1500, sinon pa 2000 tonn poul. So, se sa nou target ki nou pe targete pandan sa lannen e petet lannen prosenn pour nou kapab ogmant prodiksyon poul. An sa ki konsern pork, Minis Bastienne in dir ki annan serten travay zot ankor pe fer pour evalye e regarde, akoz i annan ankor en bon pe dimoun ki pe sonny koson ilegalman, e Minis Bastienne in dir ki annan serten travay pe fer avek zot pour vwar e pour zot kapab aziste prodiksyon pork lo sa nivo ki devret ete. Be la nou for konsantrasyon i lo poul, zisteman se akoz enn lavyann ki nou bann piblik ki konsonm en pe bokou, e lenportasyon osi i ase o. Pour kapab ed bann fermye osi, nou ti rekomann avek gouvernman e Minister Finans in anons sa dan Bidze, kot pour fer monte levi lo lavyann poul, ki'n monte, ki avan ti 5 roupi, la i 5 roupi 92 par kilo. Lo lavyann pork, ki'n fer monte par 10%. So, tou sa la i bann mezir ki gouvernman in adopte pour nou kapab vwar en ogmantasyon dan prodiksyon. Pli gro problenm nou bann fermye ki nou pe vwar, ki swa prodiksyon lavyann oubyen prodiksyon legim, se marketing. E la kot nou, nou'n angaz nou avek STC, nou ekspekte ki dan bann prosen de semenn ki devan nou, nou ava finaliz bann diskisyon avek STC. Kot STC, nou ekspekte i ava vin enn bann main kliyan pour tou bann fermye. E lapros ki nou le servi avek bann fermye, se ki zour ou pe met en pti poul dan ou kazo, ou'n fini konnen ki ou pe al vann. Si demen i pe plant konkonm, i pe plant sou, i pe plant lezot keksoz, in fini konnen avek ki i pou al vann. E vwala kot nou pe panse pour nou entrodwir sistenm kontra, ki sa pe fer provizyon pour annan sistenm kontra avek bann landrwa, kot nou bann fermye la, nou le ki zot pa vin selman fermye, me zot osi vin bann businessmen, parey nou dir. Lo kote legim, Minis Bastienne in dir ki la osi bann fermye pe rankontre pa mal problenm. Enn bann problenm mazer ki in dir bann fermye i annan, se ki i annan sezon kot i annan serten legim, e lot sezon kot napa. Par egzanp, dan Vann Swet i annan bokou tomat, e dan Vann Nor napa ditou tomat. E la Minister Lagrikiltir in vin avek en plan ase agresif pour bann fermye ki aktif dan lagrikiltir, pour ankouraz zot, pour zot kapab plant dan shade house. E atraver shade houses, parey serten fermye in dir mwan, be Minis, prezan la nou olye annan de sezon, nou pou annan nou en sel sezon. Malgre prodiksyon pa pou parey dan letan Vann Swet, me omwen kanmenm 70, 75% sa ki nou gannyen dan Vann Swet, nou ava ganny li dan Vann Nor osi. So, se sa rezon ki par deryer, rezon ki nou pe ankouraz sa. Parey zot konnen, shade house i pa en nouvo teknolozi. Shade house i la pandan 25 an. Me malerezman, son propagasyon pa'n lo sa oter ki nou ti ava swete pour kapab anmenn prodiksyon. So, nou ekspekte then, se ki dan sa prosen 2 mwan, 3 mwan ki devan nou, nou ekspekte kapab, dan tou bann landrwa kot bann fermye i prodiktif, mon ava eksplike akoz mon pe dir prodiktif taler, se ki nou kapab ankor, nou pou fer mannyer ki zot in convert zot open field into shade houses, e la nou a kapab pe met pare pour sa lannen pour nou kapab konmans ogmant nou bann prodiksyon. Zot osi zot annan sa problenm lavant, la osi kot nou pe fer fason pour nou antre dan sistenm kontra avek zot, pour ki zot osi zot kapab vann zot prodwi san gran difikilte. Nou'n vwar osi pour dir i annan letan, sirtou lo Praslin ek lezot landrwa, letan i annan prodiksyon tomat, i annan i dir i pran tomat, i bezwen antere, i bezwen fer lezot keksoz. Me tousala i bann keksoz ki nou pe regete, nou pe revwar pour nou kapab, otan ki posib, kot i annan tomat lokal, kot tomat i bann bon kalite tomat, plan davans, ki petet nou limit en pe enportasyon. So, se sa bann direksyon ki nou pe ale. E pa bliye pour dir, pour enport okenn keksoz ki annan pour fer avek fri, legim, lavyann, e avek National Biosecurity Agency. Se li ki donn sa permi atraver import permit. Tousala i tonm anba Minister Lagrikiltir, e nou a kapab met en sistenm kontrol senkronize pour nou fer sir pour dir nou pa anpes keksoz vini kan apre nou war nou dan en kriz kot napa. Se sa ki nou pe esey travay lo la osi. Parey nou konnen dan lepase, bann fermye in konplent ki napa finansman dan sekter lagrikiltir, zot pa pe ganny sa finansman pour zot kapab fer bann devlopman ki zot ti ava kontan fer. E la Minis Bastienne in dir ki son minister in koz avek Labank Devlopman a plizyer repriz pour regarde ki mannyer sa labank i kapab ed sekter lagrikiltir. Parey zot konnen, se ki nou annan sa Agricultural Development Fund ki avek zot, ki oparavan gouvernman ti met 3 milyon roupi par lannen dan sa fon. Avek nou plan ki nou'n met devan, nou'n abor ganny gouvernman pour ogmant lakantite kot i met, olye met 3 milyon, pe met 20 milyon roupi prezan dan sa fon. E sa fon, li ava ed nou pour nou kapab donn loan a 2.5% lentere nou bann fermye. E pour nou kapab kategoriz sa loan an term bann ki pli riske ek mwen riske, se ki nou'n dir tou bann loan ziska 350 000 roupi, en fermye napa gran keksoz ki bezwen. Lontan ti bezwen garanter, ti bezwen al pran mortgage lo serten propriyete prive, tousala, tousala in ganny eliminen. La ozordi, sel keksoz ki bezwen annan se pour pran en pledge lo sa lease. Sa lease ki i lo la, ki dabor Leta, i later Leta, nou pran en pledge lo la, e li i kapab ganny son loan 350 000 roupi pour li put up son shade house, aste sistenm irigasyon, ganny en working capital pour li kapab demare, pour li kapab konmans plante. Sa i bann loan 350 000. Me bann loan ki par lao 350 000, bann lezot kondisyon i reste, akoz i bokou pli riske. So, mon kapab dir zot se ki en bon pe fermye pe montre lentere pour sa loan 350 000, me nou, nou pe ankor, nou pe get plis dabor pour konmanse, tou bann fermye ki aktiv dan prodiksyon pour nou donn sa loan. E ler nou pe vwar, nou pe vwar pour dir, parey mon'n dir avan, i annan omwen 50% nou bann fermye pa aktiv. Nek zis, mon'n fer mon bann vizit depi apre lansman plan konpreansiv an Septanm lannen pase. Ziska mentnan, mon'n vizit mwan 138 laferm. E mwan, mon kapab dir ou lo la, se ki plis ki 50% bann la pa pe plante. Bann fermye pa pe devlope later. I annan plizyer zot ki Lazans Lagrikiltir, SAA, pe fer prosedir pour donn zot bann premye warning. Normalman, nou'n met en sistenm an plas, avan ler nou pran later avek zot, zot a ganny zot premye warning, e dan peryod 3 mwan maksimonm, gouvernman pe move pour pran bann later ki bann la pa pe prodwir. Mon'n osi dir avan, se ki pa neseserman fodre nou al lo zil elwannyen pour nou al prodwir manze ki nou bezwen. Si tou sa later lagrikiltir i ganny valorize, i ganny servi parey i ti'n ganny intended for, nou annan ase later pour nou prodwir nou manze, laplipar ki nou bezwen, lo Mahé, Praslin ek La Digue, i sifi. E zis ki malerezman, i annan serten fermye ki pa neseserman serye pe plante. Me par kont, mon kapab dir ou se ki i annan en serten poursantaz bann fermye ki vreman devoue, plante, zot ganny zot bann debousman pour vann, ki swa avek lotel, ki swa bazar, ki swa avek bann lezot lakonpannyen. Sa mon felisit zot, sa bann fermye. Me an grann mazorite, mon kapab dir en pe plis ki 50%, pa neseserman serye. E vwala kot minister pe fini met an plas sistenm, nou fini met an plas sistenm, kot zot pe ganny bann warning neseser, kot i annan mankman lenfrastriktir. Par egzanp, si i annan problenm delo, oubyen problenm semen, etsetera. Sa nou konpran. La nou, kot nou, nou pe fer mannyer, atraver serten fon ki ti reste anba Livestock Trust Fund, la nou a fer sa semen, nou a met sa sistenm irigasyon, ki en fason pour napa okenn rezon pour sa bann fermye pa prodwir. Me lamazorite zot sa bann fermye, lenfrastriktir i arive kot zot. Minis Bastienne i dir ki antretan ki annan sa kantite dimoun later lagrikiltir ki pa prodiktiv, zot annan zot en lalis 132 dimoun ki pe esper en bout later lagrikiltir. E la Minis Bastienne in dir ki zot pe met an plas en sistenm kot le moman ki bann dimoun ki pa pe prodwir sorti lo bann later lagrikiltir, e atraver mekanizm tender ki a ganny met an plas, sa bann dimoun ki lo lalis pe espere ava kapab ganny en bout later ki apropriye avek devlopman ki zot anvi fer. E apre, nou ti dir konmkwa ki nou pou fer otan ki posib, vi ki nou Minister Lagrikiltir, se pour nou se elimin pestisid avek bann kemikal organik dan sa prosen 3 a 5 an. Travay nou'n konmanse, kot nou pe fer diferan assessment lo bann diferan bio-product e organic product. Dabor, i annan serten fermye pe fer zot menm, ki nou pe swiv zot. I annan serten ki nou pe fer nou menm. Pour nou fer sir pour dir, otan ki posib, ler nou pou elimin sa bann pestisid ek bann kemikal organik, nou annan son substitute ki antre. So nou pe travay lo la. Me nou konvenki pour dir sa target 3 a 5 an eliminasyon i rezonnab pour an grann parti tou sa bann pestisid e kemikal sentetik ki annan dan lagrikiltir. So, sa i lo bon semen, e mon kapab dir ou pour dir, nou annan en progranm ki nou'n met an plas, kot nou pe pran varyete par varyete legim, kot nou pe elimin sa kalite pestisid e kemikal ki asosye avek li evantyelman pour nou al pli lwen. Apre, en keksoz ki mon'n, dayer, ki mon'n omit, se ki pour nou kapab, pour nou fer sir ki lagrikiltir, crops ek vegetable i konsernen, nou pa pe tay ek tou keksoz. Nou'n etabli en lalis 15 item ki nou konsantre nou prodiksyon lo la, ki nou dir sa i kapab ganny prodwi lokal. Par egzanp, zis pour nonm de trwa, nou konnen bred, leti, konkonm, sou, zariko, brenzel, zironmon, bannann, papay, tou sa bann keksoz nou kapab prodwi lokalman. So nou annan tou en item, 15 item ki nou dir nou kapab prodwi lokalman. E sa bann item la, nou se ki zot pe ganny priyorite. La mon kapab dir ou, se ki dan sa bann item la, nou'n deza vwar ki bann lotel neseserman varyete ki zot rode. Par egzanp, konkonm, zot dir ou, nou pa le konkonm Bountiful. Nou, nou kontan, nou ti a kontan swete annan English cucumber. So nou, nou fer sir nou rod sa legren, nou fer vini pour nou bann fermye gannyen. Par egzanp, petet i dir ou capsicum, gro piman. I dir ou, be nou, nou pa servi zis gro piman ver. Nou le pli gran gro piman rouz, apre nou le gro piman zonn. Nou fer vini lagrenn gro piman zonn, gro piman rouz ki nou pe fer dan prosedir nenport ler i arive. So nou pe target nou, whatever ki nou fer avek demann, olye zis al dan prodiksyon. Menm zafer avek tomat, parey Praslin, laplipar ditan zot prodwi zis tomat Red Crown, ki nou apel Red Crown. Me i annan ki demann nou, zot le cherry tomato, zot le beef steak, zot le lot kalite. So nou, nou bezwen fer mannyer ki nou al dapre demann market, olye zis dir nou dimoun prodwi. E alavenir nou ekspekte pour dir, anmezir sa sistenm i konm an plas, sirtou lo Praslin, nou pa ekspekte ki tou dimoun i prodwi tomat an menm tan. Nou, nou pou dir, be ou, ou kontra i prodwi gro piman, ou kontra i pou prodwi sou, ou kontra i dir ou prodwi tomat. So, esansyelman, sakenn pou annan en sistenm prodiksyon an plas ki nou pou mete pour fer sir ki nou napa overproduction. An sa ki konsern lapes, Minis Bastienne in dir ki sa i en pti pe pli konplike ki lagrikiltir, akoz i enkli depi lapes artizanal, semi-endistriyel e endistriyel. I dir ki zot ankor pe travay lo en plan konpreansiv pour lapes, parey zot in fer pour lagrikiltir, e ki zot ekspekte lans li byento. Mon ti'n promet ki ver Mars, Avril pli tar, nou pou'n vin avek en plan konpreansiv lo lapes. Nou'n konmans travay lo sa ki nou apel artizanal, depi sa peser ki al rod makro, lasenn, etsetera. Vwar dan son totalite pour nou vwar ki bann ki involve ladan, tout an prenan kont gouvernman i annan lide al dan direksyon pour annan lapes soutenab. OK. So, nou fer evalyasyon, nou pe fer evalyasyon lo fuel subsidy, nou pe fer evalyasyon lo prodiksyon ice, nou pe fer evalyasyon lo finansman. Dayer, mon kapab dir ou, parey lagrikiltir, en bon pe bann dimoun ki'n pran loan avek DBS pour lapes, pa neseserman pe pey zot loan. Lagrikiltir osi, laplipar bann dimoun ki'n pran loan osi, pa pe pey zot loan. So, i bann travay ki nou pou fer avek zot osi, pour fer sir pour dir zot ganny finansman adekwat atraver sistenm banker ki met an ord. Parey mon'n dir boner, fermye i bezwen operate parey bann businessman, zot bezwen annan kont labank. Zot pou bezwen pran loan, sa i en precondition, ki mannyer ki tou reveni, labank i kapab annan serten, tou le mwan ler ou ganny ou saler, i tir ou saler, i tir sa loan lo la. Menm parey nou le arive avek fermye. E mon krwar osi peser, to some extent, pour bann ki'n pran loan. So, i annan tout en travay konplet ki nou pe fer avek lapes. It is still work in progress, parey mon dir. Nou annan sa bann lagreman ki nou annan avek bann industrial purchasers pour nou avoir protokol. Annefe, nou sipoze bann tim teknik konmans zwenn depi at least Avril, Me sa lannen pour prepare, akoz lagreman i sipoze terminen an Zanvye 2020. So, tout en prosesis negosyasyon ki pou ale depi la ziska Zanvye lannen prosenn. E nou plan konpreansiv, i pou bezwen reflekte nou swe vizavi lapes endistriyel ki nou ekspekte gannyen atraver li. Tout an prenan kont tout en levanter, tout an prenan kont en tout evalyasyon total lo benefis ki nou pe gannyen la ozordi, ki apre la nou pou vwar ki mannyer nou pou build lo la pour nou al fer nou negosyasyon. So, lo kote lapes, nou pe fini nou plan konpreansiv e mon ekspekte parey ver Avril koumsa, nou'n pare pour nou lans li, nou ava sorti avek tou detay lo ki nou pe ekspekte sanzman kot lapes i konsernen. Parey nou'n antann, plan konpreansiv pour lapes pou lanse tre byento, e plan konpreansiv pour lagrikiltir ti lanse an Septanm lannen pase. E ziska prezan, ki reaksyon bann fermye anver sa plan pour lagrikiltir? Mon kapab dir ou an grann mazorite bann fermye i satisfe avek sa plan, akoz nou annan en direksyon ki nou pe ale. E sa direksyon se nou pe travay avek zot. E pa bliye, an grann parti sa plan konpreansiv, se zot kontribisyon. Se bann fermye ki'n dir nou, kou prodiksyon poul i o, kou prodiksyon koson i o, shade house nou le larzan, nou pa kapab ganny larzan, nou travay 6 mwan dan en lannen, 6 mwan nou pa pe travay, etsetera. Tou sa bann keksoz ki zot in dir. Lavant nou prodwi en problenm, tomat ler i an gran kantite nou bezwen antere, bann keksoz parey. So, nou, nou'n get tou sa bann keksoz ki fermye in dir nou. Me keksoz mon kapab dir ou, fermye le war aksyon. Fermye le war keksoz konmans arive. Mon kapab dir ou pour dir, lo kote loan, ziska semenn pase, nou ti annan plizyer difikilte pour nou kapab bouze pour fer sa loan materyalize. Mwan menm, mon'n fer omwen en kat, senk meeting avek DBS pour nou fer bouze sa loan. Me still, akoz toulede, Lazans Lagrikiltir avek DBS ti annan serten fason fer keksoz avan, pour sanz sa fason fer keksoz avek sa bann requirement ki zot toultan demande, in pran en pe letan pour zot readapte. Par egzanp, osi, lot problenm ankor ki nou ti annan, nou annan en bon pe later ki pa ankor ganny survey. So zot pou napa en lease agreement. Ler nou'n vwar pour dir nou annan bann fermye ki vreman prodiktiv, malerezman zot napa en proper lease agreement. Ki ou fer ek zot? Eski ou dekouraz zot? So ki nou'n fer, nou bezwen rod en lot mwayen, come up avek en lot lenstriman, kot nou gouvernman, nou pran, nou take sa garanti pour sa fermye ki prodiktiv, pour li kapab secure son loan. Ziska ler ki la prezan nou akselere ek sa bann survey ki outstanding, met sa bann lease an ord, ki mon pe mazinen pour dir by Zen, Zilyet, nou met en target tou sa bann lease. Nou annan omwen en 150, 160 leases ki nou bezwen met an ord pour fer sir i an ord. E antretan, fermye pa bezwen, fermye pa kestyon pa pou ganny zot loan, zot pou ganny zot loan, se akoz nou, konman gouvernman, nou repran sa garanti, prenon kont pour dir nou konnen zot prodiktiv. Konpran? So, fermye i en pe fristre lo sa laliny, mon pou fran avek ou, akoz sa bann zafer birokrasi ki parfwa pe pran en pe letan. Me la mon kapab dir ou, mon kapab konfirm ek ou, as of this week, tou sa bann problenm ki nou ti annan vizavi loan, nou'n fini met an ord, e ki la nou'n war, mon'n ganny lenformasyon ki loan pe konmans aprouve, la pe konmans debloke, i annan ki pe al konmans ganny zot disbursement osi. So nou ekspekte dan bann zour, dan bann semenn ki pe vini, i ava kick in. E idealman, parey mon ti dir, letan nou ti lans plan konpreansiv, se ki en loan i devret ganny aprouve dan 2 a 3 semenn maksimonm. Napa rezon pour en pti loan 350 000 roupi pran en mwan, 2 mwan, etsetera, annan i perdi, etsetera, ou pa konnen ki arive. Me nou ekspekte pour dir loan i bezwen ganny aprouve dan 2 semenn. So, enn fwa sistenm i ava smoothen the system, this is the ultimate goal kot nou le ale avek aprouvasyon loan. Zisteman, konsernan loan, ou'n dir ki annan en bon pe peser avek fermye ki pa pe pey zot loan, ki arive dan sa ka? Bon, ki nou fer nou, se ki nou bezwen travay avek zot. OK? Pran par egzanp lo kote lagrikiltir. Zot pa'n pey zot loan pour plizyer rezon. I annan bann ki petet in pran loan pour fer kazo poul, pa'n met poul dan kazo, avek reform ekonomik depi an 2008, 2009. Zot kontinyen mars avek sa det, e napa mwayen pour zot pey zot det. E vwala ki nou'n fer nou, i annan serten nou'n konmans travay avek zot, kot labank i ava reschedule serten loan, nou ganny en sistenm kot zot a ganny zot kontra, dan zot lagreman pour dir avek zot, pour dir ou pou annan ou kont labank, si ou annan ou kont labank, ou larzan i pas dan kont labank kot ou ganny peye an premye lye, e labank i a tir pour li. Si zanmen ou default kot ou napa larzan lo kont labank, then labank pou reserve son right pour li antre dan sa kontra ki ou annan avek sa landrwa kot ou supply, ki menm sa landrwa kot ou supply i pey, i a pey labank direk pour sa. Sa pou anpes bann future default. E pour sa bann ki deza annan difikilte, sa nou pe travay avek zot pour nou kapab reschedule zot loan. Mwan, mon kapab dir ou se ki fermeman, mon pa believe dan write-off loans, mwan. Mon pa believe ladan. Mwan, mon krwar i bezwen annan mwayen, kanmenm dousman, dousman, ou ava repey sa bann loan ki, ou ava repey sa loan ki ou'n pran. Akoz write-off pour mwan is not an option unless ou annan en sitiasyon lanmor, etsetera, la prezan i ava ganny konsidere. But otherwise, mon krwar pour dir i annan lezot fason pour, pa bliye sa larzan ki ek DBS la, larzan gouvernman sa. Se gouvernman ki'n met sa larzan laba konman en revolving fund pour kapab kontinyelman donn dimoun loan. Ebyen vwala, se la ke nou'n ariv a lafen nou progranm News Extra pour la ozordi, kot mon swete ki zot in konpran en pti pe plis kwa ki'n pase dan lagrikiltir lannen pase e plan sa minister pour sa lannen. Mersi pour swiv. A la prosenn fwa.